Ami ta Saskia Ramharak, Hospital semper t'ei! Na aña 2002 mi a cuminsa traha cu Landslaboratorium akinan na hospital, anto ora na aña 2016 hospital a tuma over y desde e tempo ey mi ta trahando eynan. Mi tin 22 aña en total ongeveer awor aki. Mi ta gusta e trabou di laboratorium pasobra esey ta loke mi a studia p'e eigenlijk. Anto mi ta gusta ta traha ku pashènt i e medewerkersnan. Semper bo ta wak e e pashèntnan, bo ta wak e progreso òf e achteruitgang di un pashènt, dus bo ta hopi bia leef mee ku nan den nan situashonnan. E ròl komo teamleider tambe ta pa guia e e medewerkersnan di mi afdeling den e trabou. Ku nan ta hasi ku ta e parti di pre-analise, dus tur kos ku ta sosodé promé ku e sanger òf e samplesnan yega na laboratorio mes. Desde ku mi ta teamleider mi tin basta empleado òf basta medewerkers ku ta basta yòn i ku eigenlijk no tabata sa hopi por ta di e trabou, pero den añanan mi ta ripará ku nan a krese I ku nan ta dunando un super bon servisio na e pashèntnan i nan ta hasi un bon trabou tambe. Sí, e surprise tabata hopi onverwachts, pasobra mi mes no a verwacht ku nunka lo mi a bira medewerker van de maand. Pasobra semper nan ta bisa e leidinggevende pa draag voor un hende y bo ta kies un hende cu bo ta haya pero como leidinggevende mes nunca mi a pensa cu ami lo bira y e leuk di dje tabata ta cu mi trahadornan mes ta esunnan cu a draag mi voor. Bo tin hopi respet pa nan, pero talentoso, sigur cu si. Mi highlight algun di nan, bo ta gusta, bo ta scucha bon, dus pa bo pa bo tin empatia tambe bo ta scucha bon pakico algo ta pasando, dus esei ta hasi ku bo ta un empleado ehemplar di nos hospital. Bo kier pa nos ta traha den un veilige werkomgeving, esei ta hopi importante. E akreditatie ta un parti ku pa hopi tempu kaba bo ta streef p'e. Saskia hopi danki ku bo semper ta ei pa mi, pa bo team i pa hospital. Mi kier a gradisí e medewerkersnan di mi afdeling, paso sin nan mi no por hasi mi trabou.